Opet moram da kuvam. Boli mi kurac! Aj vaj, i kuva! Jer mu mama nije tu da mu kuva. Super! Okej, danas nešto opet radimo što sam vidio na internetu. Da, imam mnogo kuvara sa kojim sam se skoro spližio, tako da... Vi ste mi kuvali, bebo. Danas radimo nešto novo. Sve što je potrebno, dva jaja, kutlača, šerpa... I voca. Ovo treba da krene da vri. Ja ću jaje ovdje da stavim. I ovdje ga ovako, u ovo sraj. Sad čekamo da voda krene da... A dok čekamo da voda krene da vri, volio bih da popričamo par stvari. Narodnjaci iz Bemba. Sinoć ono što smo... Odakle sam... Nikad više s TikToka sraj. Jebem ti mater da ti jebem. Za ovo sranj sam 10 minuta držao ruku. Ostavljam se kuvanja, boli me kurac. E čekaj, ajde probaj, evo.